Igama lami ndingusitho Umyezongohla, ndihlala eDice, ndifunda eNkangeleko Primary School na-12 years old. UNalibali uye waza apha ngumama uZakaza. Umama uZakaza uye wacela kumama uNgcofi, umakhulu osititsha. Umama uZakaza wasinika iincwadi zokufunda. Namhlanje siyakwazi ukufunda ngenxa kamama wakwaNalibali, umama uZakaza. Kubalulekile ufunda ngoba uzawuthi xa uhambile ngenye imini unikwe into emawuyifunde ungakwazi uyifunda because of awuqhelanga ufunda. So xa ukwazi ufunda uzawukwazi uzenza izinto ngokuphangaleleyo. Iyancedisa esikolweni kwii-subject ezifana nesiXhosa, i-English. Ziyakwazi wena ukunceda ubomi bakho as uba umzekelo nakokwenu ndizawuthetha ngam. Epha ekhaya bendingakwazi ufunda, ndifuna uphosisa, bendingakwazi ufunda. But yona nto bendikwazi uyifunda ibe-English. So isiXhosa emva uba umama uZakaza ezinike iincwadi ndiye ndakwazi usifunda isiXhosa. Ndincede ezincwadi zakwaNalibali ngoba zindikwazi uba ndifunde isiXhosa. Zize zindincedisileyo esikolweni, zize zindincedisileyo apha kule ndawo sikuyo ngofu uba bendingakwazi ufunda isiXhosa. So ngoku ndiyakwazi uba ndifunde isiXhosa. Umzekelo omhle, ndiyakwazi ubhala ii-poems zesiXhosa ngenxa kamama wakwaNalibali uze wakwazi usinika incwadi safunda isiXhosa. Bendifuna ukuthi enkosi kwaNalibali because of uNalibali undincedile kakhulu mna. Ndifuna ukuthi cela niqhubekeni ninceda nabanye abantu. Bakhona abantwana abangaphandle abangakwazi usifunda isiXhosa, abangakwazi kwa ufunda. So bendicela nikwazi unceda nabanye abantwana.